Já, Ingvi, sárt tap, tímabil búið, fyrstu viðbrögð eftir leikinn? Bara vonbrigði, en hérna fyrsta lagi bara til hamingju Breiðablik með að vera komnir áfram og hérna og gangi þeim liðum vel sem eftir eru í þessu. Það fannst mér við bara leggja allt í söluna en því við náum ekki uppskera alveg, við hérna okkur vantaði okkur vantaði kannski aðeins meira reynslu eða kannski, þú veist, það var svona eins og ég segi í fótboltann, þetta var svolítið stöngin út hjá okkur. Þú veist, í seríunni fyrir utan fyrsta leikinn þá vorum við mjög, þú fyrir mig yfir í síðustu tveimur leikinn og þá erum við yfir 6 að síðustu 8 leikhlutunum í þessari seríu og því miður bara láðu ekki siglu þessu í land og það er auðvitað bara kvetið fyrir blikana að góðu varnarleiku í þeim fyrst og fremst og gerðu okkur allt erfitt og þannig að þeir eiga allt skilið. Já, svona, geturðu bent okkur eitt eða var það bara svona sprungað þessu leikinn? Já, kannski bara Breiðablik akkurat núna eru þú veist, þeir eru vel spilandi og hérna auðvitað breiddin kannski skila þessu svolítið á þeim að þessu sinni en ég er stoltur á mínum strákum og hérna og mínir menn eiga sko heldur betur hróskilið við hérna ég held við erum að fara að spila aftur á mánudaginn á Ísafirði en hérna Það heldur það margir, þið byrjuðu leikið miklu betur? Já, vorum vel stemtir sérstaklega í öðrum og þriðja leiknum og en svo eins og ég segi, svo er þetta svolítið stöngin út en hérna þetta fyrir reynslubankan og klúburinn er á góðum stað og hérna, þú veist, það er aldrei að vita hvað gerist á næstu, þú veist, næsta ári. Já, herru, bara takk kærlega fyrir góða úrslita rimmið og bara gangi ekki bara vel á næsta ári. Takk fyrir.